Yesu itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, Papa. Abasuku nabanji, Yesu itsa uninde. Abasuku nabanji, Yesu itsa uninde. Itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, Papa. Bana nibasoma, abandu shibayanza ta. Nengula omukunda, abandu shibayanza ta. Nindumbakha inzu, abandu shibayanza ta. Nenyola amapesa, abandu shibayanza ta. Itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, Papa. Abasuku nabanji, Yesu itsa uninde. Abasuku nabanji, Yesu itsa uninde. Itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, Papa. Nendi shomukhasi, bandu shibayanza tawe. Ndibula bana, bandu shibayanza ta. Bana nibasoma, bandu shibayanza ta. Nendi shomukhasi, bandu shibayanza ta. Itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, Baba. Abasuku nabanji, Yesu itsa uninde. Abasuku nabanji, Yesu itsa uninde. Itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, Baba. Abawuliri bashanje, endi Ebukura abundu balanganga Elukaka. Engutane nomushiere ulangungwa Shikuru nende abana bebe. Onyala okhwitsulirakho Mister Shiundu. Onyala okhwitsulirakho omwaka kwa mama uno, mama wuwo yebulwa. Onyala okhubolera bananchi omwaka kwa mama yebulwa? Mama wanje uno yebulwa 1919. 1919. Nende omukhulundu balanga mbu Isambo. Isambo. Niye wambesia story iyo. Namasuba ninaye ni Isambo watsia naye ashiri omulamu. Ashiri omulamu. Okay. Ora, iwe mwene tachakho amera, olangwa sa nini, iwe lano niwe Mister Shiundu. Omwana wa Samson Masakhwe. Onyala okhubolakho lano akoko nawe obolekho mbu, Shiundu uno yebulwa mwaka shi? Na yebulwa yi? Na papa uwe alangwa bushi? Shiundu uno yebulwa mwaka shi? Esie nangungwa Reverend Moses Shiundu. Shiundu. Ndebulwa 1955, mwesi wa kharano nikuli 5. Shiundu uno. Owanzibula nguo uno. Owakhwibula ni lano omushiere uno ulangwa mbu Irene Shikuru. Shikuru. Mukhana wa Shitanda okhurula Emiru, abundu balanganga Ekonjero. Ekonjero. Khusukuli ilia ili mukunda wa Shitandi. Shiundu uno lano khukalusha abundu balanganga beyuwe lano wilanganga Reverend nomba Bishop nomba wina. Wasoma obureverend bubwo buno, obukambi bubwo buno wasomela? Bas, nendi neshili, ndarula hano mwaka wa 64. Nenzia abundu balanganga Kisii. Kisii. Nende omukhulundu Peter Shikuku uli marehemu bulano. Uli marehemu. Ndakhabayo 64, 65, 66, December. December. Nenjerera mungo muno. No. Ne khandi mama wanje niyasafirishe niyambira abundu Mulako. Mulako lano niyo wamala notsia? Nenzia. Ndakharula Mulako 1969 nenjerera nditsa mwitala lia Kisii, elia Bungoma. Mushiere yali yamenyayo. Nende omwana wefu Khamatu uno. Ndakhabayo nerula nenzia mushialo shia Kitale. Kitale. Mungo wa Nathan. Nation. Wamanya Nation? Nation ndamumanya. Basi. Khwakhamenya inaye. Nerulayo 1972. Mwesi wa khasasaba nditsa abundu balanganga mbu Bungoma. Ndakhamenyayo liola 72 December 31. Nenditsanga ano, khurula olwene olo eshili okhurulakho mbe. Oshili okhurulakho. Ne lano, Kisii niwo ndasomera. Kalusha abundu balanganga Okambanga, iwe mubulamu bubwo makanisa kwakhatsiakhomo, onyala okhurobakho? Noshili okhukalukha khukanisa yiyo wachaka omwene. Oh, ai. Ndakhabe nendi mu CPK. CPK. Ne mulie ndawulirakho emiaka chiakhawa anyuma alia walinji omwimbi, nomba walinji mwalimu ikwaya. Mana khandi eshimbanga. Oshimbanga mpaka ebise bino. Lakini ishida tumaini sina, ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Hapo nakuinulia kidole kabisa. So, wewe mwalimu. Hiyo ndio kazi yangu. Khukalusha abundu khulanganga bulano wakhatukha omwana omusiani kabisa wakhewulira bwenyongo oteshie. Noshiri khuteshia kwanza, iwe wakholakho era. Ai! Era wakhola. Aumao omundu wakhola era okhuyomba sie ta. Wakhaliakho erayo. Eyamakana. Lano khukalusha abundu babolanga wakhalia erayo wakhatosheka lano oreranga omukhaye. Bolekho wateshia omukhaye wo mwaka shi? Mukhaye wanje. Nalangwa wi kwanza? Oh, alangwa Ruth Angaya. Omuteshia mwaka. Omwiwa wa Javan Oman. Omuteshia mwaka. Ndamuteshia 1979, mwezi wa 12 kuli 14. Enemba ine mana eshiri nayo. Noli nende Ruth omukhaye wuno, roba khamera ka abana ba Nyasaye amala nabahesia. Oh. Okhuchaka omwana omukhulundu nokalukha mpaka khumushe. Alangwa Rhoda. Wundi? Omusiani Okwayo. Ekocheli. Mutoka. Nditsa khu Elder. Elder. Nditsa khu Machembe. Anna. Manya obwongo bwakoyane. Yeah, yeah. Nditsa khu Awinja. Nirula khu Awinja. Ndi nende abana tisa. Oli nabana tisa ba Nyasaye yakhuhesia. Mana baliho balamu. Balamu. Khukalusha abundu balanganga mbu Nyasaye anyala khuba niyakhonya abetsukhulu bano, abana bobo banyola abetsukhulu. Khutajirekho amera ka abetsukhulu bobo kakhaba oli nabo. Obwongo bwakora. Bwakora. Owamberi alangungwa. Alangungwa Ana, iko. Elda. Alangwa Susi Mumbi. Wanakulukho omwana wefu, omwana omusiani wefu omukhulundu wa Ana yebula walangwa Susi Mumbi, na nandebula mwitsukhulu nembola paka alangwe. Nokhukalusha abundu balanganga bamasomo. Iwe wasomakho? Ei. Niwasomela khusukuli ile? Esukuli yanje ndatsiakhwo, ne eshialo nishikwama, omushiere nakhaywa shinga lianje esie shichira omusee yali yamenya ebulafu, yali Bukura. Bukura. Because nine. Mwaka shina kwakhenjira Ebukura nochaka okhusoma? I cannot remember. Kata enyala okhwitsulira. Ne lwasoma, wamala standard 7 nomba waleshera khunjira? Yaye, khandi kata lwe ndatsia shindamalakho likhuwa liosi liosi. Shiwamanyila sana ta. Lakini amachesi kendimwo. Amachesi ka Nyasaye. Aka Nyasaye ambelesia. Okay. Khulanga mulusungu wisdom. Wisdom. Obusiri. Okhurulira khu kukhu wanje walangwa Tabitha Omutiko. Tabitha Omutiko niye kukhuyo. Niwanzechesia mana niasomia mana nembira. Tabitha Omutiko uno niye wenya okhubola niye webula Masakhwe. Niye webula Masakhwe. Samson Masakhwe. Okay, okay. Na kukayo, owali lano, owali nende nini? Owali nende Tabitha, yalangwa? Owali nende Tabitha, yalangungwa Masakhwe. Masakhwe. Okay, okay. Yebula inaye abana barano. Owokhuranga Julius, owakhabili, owokhuranga Julius, owokhubili Okwayo, owakhataru Keya, owakhane Samson Masakhwe uli papa wanje, owakharano Peter Shikuku. Peter Shikuku. Okay. Bali bafu abo shinyala okhubola ta, shichira shindabalolakho ta. Kho mushibala muno iwe bolakho, shiwakhachendakho mushibala muno, wachendakho yene, watsiakho Nairobi, watsiakho Mombasa, nini, sehemu tsindi? Ndakharula ano, town yanje ya mbeli ni Kisii. Ya khabili, mama wanje yali abundu mu Tarime, Tanzania. Oh, Tanzania. Nenziakho. Notsiakho. Lwa ndakhachera amasomo bulano, lwa ndakhatsia mu college ya Maseno, khulwa Anglican Church. Nemala emika chine. Nerulaho nenzia abundu balanganga Mombasa. Mombasa, wakhaba Mombasa pande gani sasa? Voi. Voi, wakhaba Voi. Okay, okay. Nekhukholanga emirimo, niwo ndarula nenjaka okhwimba kabisa. Nochaka okhwimba. Ne musauti muno, musiki kabisa khwitse mumakhuwa kobwimbi. Isauti iwayanza neyile? Sauti tsino tsiosi netsianje. Tsiosi wimba sauti tsino tsiosi. Soprano wimbanga. Chakoto, maeni sina, chakoto, maeni sina. Chakoto, maeni sina, chakoto, maeni sina. Sasa hiyo. Noli mwalimu ikwaya, khubolere khumbu wakhechesia tsikwaya tsile nende tsile. Ndechesia ekwaya yeshikunga, ndechesia ekwaya yeshilaha, nditsa ndechesia ekwaya eya Inaya, nenzia nenjache ekwaya abundu mbu Ebutunyi, nerula Ebutunyi, ninditsa abundu mbu Eshimukoko. Nerula Eshimukoko. Iwe wali mwalimu ikwaya nomba khandi omwene wakhalombakho tsinyimbo, khulanga mulusungu mbu composer. Wakombosakho tsinyimbo? Tsinyinji sana. Ne lwakombosa tsinyimbo tsino, eshichira nolatsiakho mu studio khurekoda nishi? Ndarekodakho, it was 1976, khushili nende John. Kwa hivyo warekodera ni ikanisa, shiwarekoda mbu netsitsio tawe. Shiwakhupakho echapa yiyo ta. Yanje ta. Na kwa nini nolabakho muliparo liokhutsia okhurekoda olwimbo lulwo esaa ino? Luboleshekhane mbu olwimbo lwa Mister Shiundu ndwolo. Shachira nendatsia, ndali ndenjira, buchesi bwali buli bulamu, lakini ndali ndenjira mbachelendo, na bachelendo shibarusanga bakhurusa ta, otsiekho upande upande ta. Nzie khole bindu bino ta. Kata Mombasa okhutsia, abambira bali abachelendo. Lakini saa ino, taja khuli, mbuliranga wachacha ikanisa, robakho elira likanisa yo. Ekanisa ilangwa Bible and Literacy League of Kenya. Okay, okay. Eyimirirwe nende Askofu Javan Omani. Yakharula mubukambi natsia nakholakho bu MP. Yakhaba minister wa Lurambi. Bulano niye former wachachia Lurambi shingana minister. Oh, minister. Okay. Khe iwe oli omukambi mukanisa muno? Ndi omukambi mukanisa muno. Okay, okay. Nomanya abeshialo, nobola amakhuwa katoto nabo babola mbu obubeyi. Obubeyi. Kho shetani wamenya mubandu. Lolakho. Khe iwe mbwimbikiti, olitsa omukambi nomba nenywe abandu, ikurupu ya abandu shingana abanabi, wesi wikholakho omunabi? Obunabi obwene uli orakando. Iwe tsa omundu ukambanga likhuwa lia Nyasaye tsa. The national evangelism. Okay. Shichira iBible ibolanga mbu, "Heaven and earth shall pass away, but my word is there forever and ever." Likhuwa lianje lilio milele kwa milele. Yes. Lakini ebindu biosi biakhabi. Shichira abandu ndakhalola abandu ino ese indi abanabi, na abandu bandi khandi obunabi bundi shibuli bwo bwatoto ta. Oaminanga abanabi babere bobe. Basi, niwakhola abwene awo, nikhusoma Matayo 7, olunyali lwa 15. Abolanga, "Mube meso khulwa abanabi bobubeyi, mulasubira abaroho bosi tawe." Shibali baroho bosi ta. Betsa okhurula mbu babola mbu, "Nyasaye akhurumire, Yesu akhurumire," lakini obe. Nyasaye wabone tsinda tsiabo. Tsinda tsiabo. Benyanga amapesa amanji. Manji. Shingana lwa Khamati ano, shibenya okhwikhabira erisiki ingana Mister Khamati lakhaba ano ta. Benya tsa okhutsia okhukatia abandu. Okhukatia abandu buroho wa Nyasaye abolanga. Yes. Sawa. Khamati ula kembolanga. Kawuliranga. Embuliranga abandu babola elwanyi mbu obubeyi, obubeyi, ese shimbeyakho tawe. Ewe obola akali muno mbu owulira akali elwanyi. Lazima nochenda elwanyi khandi owulirekhwo akali elwanyi. Alienelo oba okosinjia. Tawe. Amakhuwa kano kosi. Nyala ochira webira liobe nobola. Ita. Nochomera imberi kwenda mbele. Na mimi naenda mbele. Jeshi likhupakholishemo tawe. Shikhupalishemo tawe, mbolelanga mbewuliranga, bamanye mbewuliranga. Bakha amarwi kakhupa amashemo. Hallelujah. Yes, abawuliri bashanje, neripotanga makala haya okhurula Elukaka Ebukura, nesie Francos John Okeno. Mungu awabariki sana, mbarikiwe sana. Na wewe pia ubarikiwe. Thank you, asanteni. Yes.